Ces cia zoo li txoj nkauj wb hu tom qab no, nqe 10 no yog qab muab los hais ntawm cov lus Fab Kis thiab Meskas no. Nqe 10 hais tias kuv muaj qhov kev zoo siab hauv tus Tswv, vim hais tias lub sij hawm no nej muaj qhov xav txog kuv thiab txhawj txog kuv ntxiv. Nws tsis yog hais tias tsis yog nej tsis txhawj txog kuv lub sij hawm puag thaum ub. Nej yeej txhawj tab sis nej tsis muaj lub sij hawm yuav qhia los xwb. Nqe 11 nws sau hais tias, qhov no kuv tsis yog hais los ntawm hais tias kuv tau hais, tab sis kuv muaj qhov hais tias zoo siab hlo, vim hauv hauv Khetos no kuv tsib tau txhua yam lawm. Zoo siab hlo txog qhov hais tias tsis nyuaj siab txog tej yam yuav tshwm sim. Nws tseem mus zoo li cas thiab dab tsi tseem yuav tshwm sim. Nqe 12 hais ntxiv hais tias, kuv yeej paub hais tias yuav ua li cas kuv yeej tawm tau thiab ua tau lub neej tha ma das, lub neej zoo thaum lub sij hawm nyuaj nyuaj los txog. Kuv yeej paub hais tias yuav ua li cas kuv yuav tau txais thiab siv Vajtswv txoj kev nplua nuj nplua mias. Txhua txhua lub sij hawm no kuv yeej kawm tau yam yuav xub tej yam tshwm sim hauv yus lub neej, kom kuv yeej muaj qhov tias kuv tau noj mov zoo es kuv tsis tshaib plab, thiab kuv yeej muaj qhov tias tau txhua yam los thaum kuv muaj lub sij hawm kuv toob kas thiab kuv toob kas. Nqe 14 hais tias, nqe 13 hais tias, kuv ua tau txhua yam hauv Khetos vim tias nws yog tus ua rau kuv tshuaj khov kho thiab nws yog tus muag zog rau kuv, kom kuv ua tau mus raws li nws lub hom phiaj. Kuv yeej nyob hauv Khetos txoj kev puv npo lawm. Kuv yeej ua tau txhua yam rau hauv nws, los ntawm nws. Nws yog tus muab lub zog rau sab hauv kuv, txhais tau tias nws sab ntsuj plig thiab txoj kev kaj siab lug. Amees. Ces Vajtswv tsaug xwb vim tias peb los nyiam Vajtswv plaub nqi no ces nws yeej muaj qhov txog hais tias, tiag Povlauj no, Povlauj no nws muaj qhov txhawb cov neeg Loos txog hais tias nws zoo siab vim tias Vajtswv siv nws los ua ib tug qauv rau cov neeg Loos na. Nws tsis yog hais tias nws zoo siab los ua ib tug qauv rau cov neeg Loos na. Vim tias qhov nws hais tias nws yog thaum nws zoo siab los ua ib tug qauv rau cov neeg Loos ces nws muaj qhov txog hais tias nws tham txog nws tus kheej lawm xwb. Tab sis nws zoo siab yog ib tug Vajtswv siv nws los ua ib tug qauv rau cov neeg Loos. Ces hauv Povlauj cov lus no ces nws tsis muaj qhov txog hais tias nws zoo siab txog hais tias cov neeg Loos no, qhov lawv txhawj txog nws, lawv nyuaj siab txog nws, lawv xav txog nws na. Qhov no nws tsis yog Povlauj xav kom Vajtswv cov tub txib na, vim tias Povlauj yog ib tug Vajtswv tub txib na. Nws tsis yog xav kom tib neeg txhawj txog yus tus kheej ntawm sab qaib tawv na. Tab sis nws tsis yog muaj qhov xav hais tias thaum tib neeg pib txhawj txog nws thiab xav txog nws lawm na, vim lawv twb paub thiab lawv twb ncaj siab hauv lawv tus kheej hais tias Povlauj yog ib tug Vajtswv siv los ua Vajtswv hauj lwm lawm na. Ces nws muaj qhov txog hais tias tiag tiag qhov lawv txhawj thiab lawv nyuaj siab no yeej yog los ntawm txoj kev hlub na. Vim tias Povlauj yog Vajtswv tus tub txib na, Povlauj yog ib tug Vajtswv siv ua hauj lwm na. Ces nws yeej muaj qhov txog hais tias lawv txhawj los ntawd hais tias Povlauj yog ib tug Vajtswv siv na. Lawv tsis txawj txhawj txog hais tias Povlauj yuav tau nyob qab nyob zoo, lawv tsis txawj txhawj txog hais tias Povlauj yuav tau noj mov ntau ntau, lawv tsis tau txhawj txog hais tias Povlauj yuav tau pw, lawv tsis tau txhawj txog hais tias Povlauj tau ntau ntau yam ntawm sab qaib tawv na, ntawm sab ntiaj teb ntawd na. Lawv tsuas yog hlub Povlauj, ces lawv thiaj txhawj thiab lawv thiaj xav txog nws xwb. Vim tias txoj kev txhawj thiab txoj kev xav txog nws no thiaj coj tau tib neeg ntawd los thov Vajtswv rau nws, thiaj coj lawv los muab nws hais rau Vajtswv. Ces qhov no nws yeej yog txog hais tias ib tug sib pab ib tug hlub ib tug xwb. Ces txoj kev txhawj ntawd no nws yog hais tias los ntawm txoj kev hlub na. Ces txoj kev txhawj ntawd na, nws txhawj tso vim tias Vajtswv, lawv txhawj tso Vajtswv tej hauj lwm na, lawv txhawj tso Vajtswv lub hom phiaj na. Ces yog peb muab lo lus siav tias txhawj ntawm no nws kuj tsis tshua thwj lawm. Tiag tiag lo lus tseeb thiab lo lus meej yog lawv kuj siab tso Vajtswv tej hauj lwm, lawv kuj siab tso Vajtswv lub hom phiaj na. Ces nws tseem muaj qhov txog hais tias lawv txhawb Vajtswv tus tub txib los ua Vajtswv hauj lwm na. Zoo li niaj hnub no na, peb kuj siab thov Vajtswv, peb kuj siab muab hais rau Vajtswv, peb kuj siab sawv cev rau Vajtswv cov tub txib na, vim tias lawv yog cov Vajtswv siv los ua Vajtswv hauj lwm na, kom Vajtswv lub hom phiaj tshem siv na. Ces hauv nqe 10 no ib qho pov lauj txaus siab thiab zoo siab los vim tias thaum txoj kev xav li ntawd na, thaum txoj kev hlub li ntawd los nyob hauv cov tib neeg ces txhais tau hais tias lawv tsis pom ntawm sab ntsuj plig lawm na. Lawv tsis yog nyob ntawm sab qaib tawv no es sib txhawj sib pab txog qhov yuav noj yuav haus, yuav hnav, yuav muaj. Lawv txhawj txog Vajtswv tej hauj lwm vim tias Vajtswv tej hauj lwm ntawd no yog dab tsi? Nws yog kom ntau ntau tus tau txais Yexus. Vim tias thaum ntau ntau tus tau txais Yexus no, lawv tau koob hmoov, lawv tau kev kaj siab, lawv tau kev zoo siab, lawv tau kev hlub, lawv tau kev cawm dim na. Ces peb tsuas yog txhawj rau Vajtswv tej hauj lwm, peb tsuas yog kub siab rau Vajtswv tej hauj lwm rau yam no xwb. Ces qhov no nws yog ib qho zoo kawg nkaus. Ces Paulus thiaj qhia ntxiv txog tias nws zoo siab na, nws zoo siab thiab Vajtswv siv nws los ua ib tug qauv rau ntau ntau cov ntseeg, rau ntau ntau cov ntseeg txog tias Paulus na, Paulus txaus siab txaus lub neej Vajtswv pub rau nws na. Lus Hmoob thiab lus Meskas no, lus Hmoob yog hais tias lub neej txo hwj chim na, lub neej txo hwj chim lub neej nyoo na. Lub neej txo hwj chim thiab lub neej nyoo ntawd yog lub neej txog hais tias yus nyoo thiab yus txo hwj chim rau Vajtswv na. Nws muaj qhov txog tias lub neej ntawd no, txawm yus muaj thiab tsis muaj los yus tsis xav txog qhov ntawd thiab yus tsis pom qhov ntawd yog qhov tseem ceeb na. Es Paulus qhia rau sawv daws tias Paulus yog ib tug zoo li ntawd na. Nej puas paub hais tias thaum peb los nyoo thiab peb los txo hwj chim rau tus Tswv na, peb muaj qhov txog qhov nkag siab hais tias txhua yam tsav tsav yeej nyob hauv Vajtswv txhais tes lawm na. Cov mov koj yuav noj kom koj lub cev no txhob tuag no Vajtswv yeej npaj thiab Vajtswv yeej tuav hauv Vajtswv txhais tes na. Cov dej koj yuav haus no kom koj lub cev txhob tuag, Vajtswv yeej tuav rau nws txhais tes na. Qhov chaw koj yuav pw no Vajtswv twb npaj lawm na. Qhov chaw koj yuav nyob no Vajtswv twb npaj lawm na, txoj kev ntawd Vajtswv twb npaj rau koj lawm na. Ces nws muaj qhov txog hais tias thaum koj paub thiab koj ntseeg thiab koj tso siab rau Vajtswv hais tias Vajtswv tuav koj lub neej hauv koj Vajtswv txhais tes lawm na, nws thiaj mus ua txog hais tias koj tsis nyuaj siab txog tag kis lawm na. Koj tsis nyuaj siab hais tias koj tau noj nqaij ntau tshaj koj tus phooj ywg, los koj tsis nyuaj siab hais tias koj tau pw hauv chaw zoo tshaj lwm tus phooj ywg na. Koj tsuas zoo siab txaus lawm vim tias koj yeej paub hais tias Vajtswv no nws hlub koj thiab nws saib xyuas koj thiab nws tiv thaiv koj thiab nws pab koj na. Ces Vajtswv yeej tsis cia ib yam koj thev tshaj qhov koj yuav thev tau na. Ces nws thiaj mus txog hais tias yog tag kis no Vajtswv coj koj mus txog qhov chaw es koj pw hauv ib daim lev xwb na. Vim hais tias qhov ntawd Vajtswv yeej paub meej hais tias koj thev tau na. Vajtswv yeej paub meej tias koj hla dhau na. Ces qhov ntawd no nws ua tsi rau hauv yus? Nws ua rau hauv yus qhov tshwm sim hais tias yus tsis nyuaj siab txog hais tias yuav tau zoo lawm na. Vim tias tib neeg sab qaib tawv no lawv niaj hnub muaj qhov nyuaj siab txog qhov lawv yuav tau zoo na. Kuv mus deb deb no kuv puas muaj nyiaj yuav mus khoom noj, kuv mus deb deb no kuv muaj nyiaj yuav xauj ib qho chaw pw, kuv mus deb deb ntawd no kuv puas tau zaum hauv chaw zoo hauv lub tsheb, los kuv nyob sab nraud es cua los ntaus nag los ntub xwb na. Kuv mus deb deb no kuv puas tau pw zoo thiab kuv tau pw txaus nkaus na. Sab qaib tawv nws zoo li ntawd na. Sab qaib tawv nws zoo li ntawd, nws muaj ntau ntau yam kev xav na, nws muaj ntau ntau yam kev ntshaw na, nws muaj ntau ntau yam kev nyuaj siab na. Ces nws thiaj mus txog hais tias Pov Lauj no hauv nws lub neej no Vajtswv siv nws los ua ib tug qauv rau peb hais tias Pov Lauj no nws paub txo hwj chim na. Nws paub txo hwj chim txog hais tias nws txaus siab rau txhua yam tsav Vajtswv npaj rau nws na. Nej twb pom tias Pov Lauj no nws yog ib tug nws yeej paub, Nws yeej paub Loos txoj cai na, nws yeej paub Loos txoj cai thiab nws yeej paub txog hais tias thaum ib tug tub mag tsau txim ntawd nws mus ntsib tus nom tswv Loos ntawd tshaj plaws no, yeej tsis muaj ib tug yuav dim na, yeej tsis muaj ib tug yuav dim na. Vim tias txhua txhua tus no mus ntsib tus nom Loos ntawd lawv tsis yog los tsis yog no, nws muaj qhov txog hais tias lawv tsis nyoog rau Loos txoj cai ntawd no ces lawv muab tus tib neeg ntawd los ntawm txoj kev nws tsis mloog thiab txoj kev nws tuam thiab nws tawm tsam txoj cai Loos ntawd ces lawv yeej muab nws tua na. Pov Lauj no yog ib tug yeej paub tias thaum nws mus ntsib tus nom Loos ntawd no nws yuav tuag na, tab sis nws muaj qhov tias nws txaus siab rau txoj hau kev uas Vajtswv pub rau nws na. Ces yog li no peb muab suav txog hais tias Vajtswv npaj txoj hau kev ntawd rau Pov Lauj no es nws Pov Lauj yeej paub tias Pov Lauj yuav tuag no, txhua yam tsav tsav no nyuaj nyuaj tshwm sim Pov Lauj na, Pov Lauj yeej tsis nyuaj siab txog tej yam ntawd na. Nws nyob hauv lub neej kaj siab lug zoo siab hlo xwb na. Vim hais tias hauv lub neej nws los txo hwj chim thiab los nyoog rau tus Tswv ntawd na, nws pom hais tias yog lub neej nplua nuj nplua mias ntawm sab ntsuj plig na. Lub neej nplua nuj nplua mias ntawm sab ntsuj plig na. Vim hais tias nws tsis yog ib tug tau txais txhua yam tsav tsav lawm na. Nej puas paub hais tias sab nqaij tawv no pom Vajtswv ib tug tub txib tsis muaj nqis, pom Vajtswv ib tug tub txib txom nyem, pom Vajtswv ib tug tub txib tsis muaj koob muaj npe na. Nyob ntawm tej chaw nyob ntawm tej kev na xwb, tau li cas los noj, muaj li cas los noj na. Tab sis txoj koob hmoov Pov Lauj tau txais ntawd na cov neeg nplua nuj tsis pom thiab tuav tsis tau na. Cov koob hmoov ntawd no yog qhov txog tias Vajtswv tuav Pov Lauj hauv Vajtswv txhais tes na. Mus txog hais tias Pov Lauj tsis, tej zaum Pov Lauj twb tsis tau nkag nyiaj yuav siv yuav mov noj na, vim tias Vajtswv tus npaj rau nws lawm na. Ces Pov Lauj yeej pom hais tias txhua yam tsav tsav Vajtswv pub rau Pov Lauj no yog ib tib koob hmoov na. Nej puas paub hais tias thaum peb los nyeem, peb los saib fawb ntawm sab nqaij tawv na, peb los saib fawb ntawm nqaij tawv txog Pov Lauj lub neej na, nws muaj txog tias Pov Lauj no nws mus tau nyob hauv ib lub tsev es cov tub Loos ntawd tuaj zov lub tsev ntawd, tab sis Pov Lauj tau los nyob hauv lub tsev ntawd. Txhais tau hais tias Pov Lauj tsis tau mus nyob hauv cov Loos lawv cov nkuaj tsaus ntuj nti qe neeg tsw phem na. Tab sis Vajtswv cia Pov Lauj los nyob hauv lub tsev ntawd vim tias qhov ntawd yog Vajtswv koob hmoov na. Ces nws tsiaj mus txog hais tias hauv Pov Lauj lub neej no nws pom hais tias hauv nws lub neej no txhua yam tsav tsav Vajtswv yeej yog tus pub rau nws na, Vajtswv yeej yog tus muab rau nws, Vajtswv yeej tus tuav na. Mus txog hais tias Vajtswv pub yam dab tsi rau nws los yog tej koob hmoov na. Ces nws tsiaj mus txog hais tias niaj hnub no hauv peb lub neej na, peb yuav tau pom hais tias hnub no koj tau los pw hauv koj lub txaj no yog ib tej koob hmoov na. Koj tau muab ntej los ywg koj lub ntej lub cev da ntej ntxuav ntsej muag no yog ib tej koob hmoov na. Koj tau mov noj, koj tseem tau mov xwb no yog ib tej koob hmoov los Vajtswv na. Vim tias Vajtswv yog tus pub tej yam ntawd rau koj na. Tib neeg ntawm sab nqaij tawv na, tib neeg hauv ntiaj teb na, thiab ib tej zaum ib co ntseeg thiab na, lawv muaj lub tswv yim yuam kev txog hais tias qhov lawv tau nyiaj na, qhov lawv tau mov noj na, yog qhov lawv tau lub tsev na, nws yeej yog los ntawm lawv lub zog thiab lawv hauj lwm xwb na. Nws yeej yog tiag, koj mus ua hauj lwm koj thiaj tau nyiaj, koj mus ua hauj lwm koj thiaj tau noj. Tab sis kom koj nkag siab hais tias cov hauj lwm ntawd na Vajtswv yog tus pub rau koj xwb na. Yog Vajtswv tsis pub rau koj no koj haj yam mus nrhiav hauj lwm, koj haj yam mus nrhiav hauj lwm heev npaum li cas koj yeej nrhiav tsis tau na. Tab sis hauj lwm ntawd Vajtswv pub rau koj, koj mus ua tau no, koj nrhiav tau no yog Vajtswv pub rau koj xwb na, kom koj nco ntsoov li ntawd na. Ces nws yog ib tej koob hmoov los Vajtswv na. Ces niaj hnub no hauv peb lub neej no peb tau txo hwj chim thiab los nyoog, txo hwj chim thiab los nyoog li Pov Lauj hauv peb lub neej na. Txog hais tias peb tau li cas xwb los ua Vajtswv tsaug vim tias yog Vajtswv koob hmoov. Thiab Pov Lauj tseem hais ntxiv mus txog hais tias qhov Pov Lauj ua tau na, qhov nws thev tau, qhov nws hla dhau, thiab qhov nws sawv kev tau ntawd los ua ib tug qauv na, yeej yog Vajtswv ua rau hauv nws, Khetos ua rau hauv nws. Nej puas paub qhov txog tias vim li cas Pov Lauj no ces Vajtswv tus Ntsuj Plig Dawb Huv coj nws txoj kev thiab Pov Lauj no nws thev tau txhua yam kev phem ntawd na? Vim hais tias nws twb paub meej hais tias muaj tib tug ntsib kev txom nyem heev tshaj nws lawm na, yog Khetos na. Nej puas tau caij cia siab hais tias thaum Khetos pub nws lub neej na, pub nws txoj sia na, thaum Khetos tuag rau koj thiab kuv na, nej puas paub hais tias Khetos no nws ntsib txoj kev txom nyem npaum li cas na? Mas thuav mas ntaus, mas cem, mas nplawm, tej nqaij no mas ntuag los ntshav, lub cev no mas ntaus, mob npaum li cas na? Mob npaum li cas na? Es niaj hnub no na, peb tej kev txom nyem na, ces thiaj tsis muab piv tau txog yam Yexus ntsib ntawd na. Ces thaum peb paub li no no peb thiaj pom Khetos txoj kev hlub na. Ua rau hnub no yus txaus siab koom nrog Khetos na, vim tias qhov no thiaj yog qhov txhais tau meej hais tias Khetos yog peb lub zog na. Khetos yog peb lub zog na. Khetos yog lub hwj chim pab tau koj thiab kuv na, thev tau, hla dhau, ua tau yeej na. Ces nws thiaj mus txog hauv nqe 13 ntawm no hais tias hauv txhua yam tsav koj ntsib na, hauv txhua yam cov teeb meem koj ntsib ntawd na, qhov koj yeej ntawd no twb yog los ntawm Khetos xwb na. Vim tias Khetos yog tus muab zog rau koj na. Ces Vajtswv tsaug xwb vim tias Vajtswv yog tus zoo kawg nkaus. Ces Filipis tshooj 4 ntawd nqe 10 txog 13 ntawd no ces kom peb nco ntsoov txog hais tias txoj kev nplua nuj nplua mias los ntawm Vajtswv na. Txoj kev nplua nuj nplua mias los ntawm Vajtswv, Vajtswv koob hmoov ntawd na, nws yeej yog txoj kev cawm dim Vajtswv coj peb mus nrog Vajtswv nyob saum lub ceeb tsheej ntawd na. Tab sis Vajtswv txoj kev nplua nuj nplua mias Vajtswv koob hmoov ntawd na, nws yeej los ntws rau hauv koj na thaum koj tseem ua lub neej hauv sab qaib tawv no na. Yog txhua yam tsav nws pub ntawv rau koj na. Es kom hnub no peb pom ntsoov hais tias cov koob hmoov ntawd no nyob pawg lug peb na. Koj tau lub xov tooj los nyiam Vajtswv txoj lus yog Vajtswv koob hmoov na. Koj tau Vajtswv txoj lus los nyiam yog Vajtswv koob hmoov na. Koj tau me nyuam tub thiab ntxhais no yog Vajtswv koob hmoov na. Koj tau txhij nkawm no yog Vajtswv koob hmoov na. Koj tsis muaj txhij nkawm los yog Vajtswv koob hmoov na. Koj muaj tsev tsho hnav yog Vajtswv koob hmoov na. Koj muaj lub tsev nyob yog Vajtswv koob hmoov na. Txhua yam tsav yog Vajtswv koob hmoov, Vajtswv pub rau koj na. Ua rau qhov txog hais tias koj yeej paub, thaum koj paub hais tias Vajtswv pub txhua yam tsav rau koj, pab tau koj lub neej no ces Vajtswv yeej yog tus tuav thiab Vajtswv yog tus kav no. Ua rau koj tsis nyuaj siab txog tag kis, ua rau koj tsis nyuaj siab txog cov teeb meem tshwm sim ntawd. Koj cia li zoo siab tsa tes qhuas Vajtswv thiab hwm Vajtswv. Qhov no yog ib qho kom peb nco ntsoov txog yam no, thiab qhov thib ob ntawd no ces kom peb nco siab ntsoov hais tias hauv Khetos no peb thiaj ua tau xwb. Khetos yog tus ua thiab tus pub lub zog rau peb hla dhau, thev tau thiab yeej xwb. Ces Vajtswv tsaug, amen. Hallelujah, amen. Vajtswv tsaug, Vajtswv yog tus zoo kawg nkaus. Koj puas xav ntxiv dab tsi os? Amen. Ces Vajtswv tsaug mas koj, Vajtswv tsaug, yuav muab xaus li no. Koj tsaug, koj tsaug Vajtswv rau koj yog tus zoo kawg nkaus, thiab rau koj tus Tswv Yexus, koj uas yog peb lub zog thiab yog tus pub lub zog rau peb, peb ua tau txhua yam uas yog yam ua tiav Vajtswv tus tib siab thiab nws lub hom phiaj, thiab yog yam ua haum nws lub siab. Muaj nyob tag nrho rau hauv koj yog qhov uas yuav pab thiab txhawb tau peb kom ua tau haum leej Txiv Vajtswv lub siab thiab los muaj lub neej zoo li koj lub nyob rau hauv koj txoj kev hlub thiab hauv koj txoj kev ncaj ncees Vajtswv. Yog koj tsaug rau koj txoj lus hnub no Vajtswv, ntawm koj leej tub Yexus Khetos lub npe uas zoo kawg nkaus. Amen. Hallelujah, amen. Ces Vajtswv tsaug, Vajtswv zoo kawg nkaus, amen. Ok. Amen.